held ég að dómararnir séu reynlega bara að sjá offsjónir. Hún kemur bara að núti Maríu sem reynir að snúa hann af sér. Þá mynda aftur hér. Það ekki andlitið, tógar aðeins í hárið á henni þetta já. Þannig séu reynlega bara að sjá offsjónir. Hún kemur bara að núti Maríu sem reynir að snúa hann af sér. Þá mynda aftur hér. Það ekki andlitið, tógar aðeins í hárið á henni þetta já.